Wawan mantap, wawan mantap. Selamat malam, pakai private tank. Dulu aja. Halo Mas. Dua nih, Alfa 17. 17 Udah makan? Hah? Udah makan? Kenapa? Udah makan? Udah. Aku pun ada kopinya kawan kekal kan. Wah, dapat pindah tempat back 3. Back 3? Iya. Jauh ke bawah ya? Iya. Bagus ngapain? Senadia lagi. Apa lah kan dia lebih olahraga sedikit. Ya kalau memang kan hasil lah ya. Tapi kok orang paling normal aku tengok. Apa? Gak ada nanti masuk kita itu ada yang gak ada cerita nanti kok. Oke bos, semangat ya bos. Oke. Oke bos. Kalau nampak. Apa sih? Online juga.